Okurugiirira aha mukaikuru ogu, omutabani orikwetwa Isaac Ssenyange munyaanya wa Joweria Naruwagi atakagiire heeru y'eihanga kupakasa akasiga yaagura eitaka eri yaaribatsigira omu mwaka gw'enkumi ibiri na munaana ngu kwonka obwahati munyaanya Joweria arugireyo arikugira ngu eitaka eri n'erye. Byenda bye bimara, byenda bye bimara. Joweria ebyandaze bye okubonabona ku nabonabona nakwo. Namukuza ngu omukazi, namukuza ngu omukazi. Saawa zino agenze kunfuura kasasiro, namukuza ngu omukazi. Sangura amaziga. Nimbonabona n'omwana oyo. Saawa zino ndi mu makooti, saawa zino ndi mu kooti mpoza. Omwana kyankoze Katonda yalimusasura. Omunyaanya ku yaashohwire akaza aheeru, hati ogu yaayenda kuraba mukade nyina we enyima ngu anyage eitaka ry'omurumuna. Hati nyina ku yaamuremeise ngu eitaka ry'omwana ka yaarinyorekire atakagyenzire, habwaki noogira ngu n'eryawe kandi otaine buhandiikye bwawe nooyenda nkuhandiikire obuhandiikye? Hati mukade ku yaayangire nikwo kumutwara omu kooti. Aba nibagira ngu ku baabaire bari aho bayekire abantu bari omu kibira ekyabaire kiri omu itaka eri barikutema emiti, nikwo kwirukangira omu b'obushoboorozi okugira ngu bakaabahwera. Nsabye nta buyambi nga yaja nga wakubba bubbi nandisabye ntya obuyambi yaja nga wakubba bubbi kutema miti gya mwana yaja kutema miti gya mwana kwe kumuwabira nibamureta nitwija wano mu mbuga wano nari nawabyekowa nari manya ebyemisango nari manya ekiriwo nari simanyi ekiriwo. Ogu ku baamuremeise kutwara eitaka nikwo kugyezaho kukora endagaano z'ebishobobo kandi obwo endagaano ei omutsigazi yaaguriireho eitaka eri, abeeka nibo bagiine. Reero oyo mwenyina baagagura endagaano z'oyo muhara zenyine nga nze nteekako omukono gaagura endagaano ze ku yatuusa obudde naasaba endagaano ze ngu omurenzi amaze okugura we naasaba endagaano ze ishatu ninzimuha naasaraho naatunda amataka ge okiraba ku yatunda amataka ge kakati esaawa zinu agenda kugamba nti endagaano ze nazisuura amataka ge agamu yasindikanga n'abaana naija nibatunda abaana. Gwerwa akagwe kuba omutsigazi ou barikweta Isaac Ssenyange omutuuze wa Katete owaabo ni Masha akaija yantsigira eitaka eri yampa n'ebihandiiko byaryo omu mwaka gw'enkumi ibiri munaana. Eitaka naatandika naaheereza abarikuhingamu kuba nkahingamu ku naaherize nanyowe naatamburamu naatandika naaheereza abandi. Mbwenu akagwe kuza kungwera emyaka ena hati eyaarabaho, nkareeba omukyara ou barikweta Joelia Naruwagi naakwata naakiimu ariyo naatema emiti yangye. Namubuuza iwe emiti ku oriyo notema emiti ogiihire oha? Ati Joelia Naruwagi niwe agimpiire. Naruwagi nooha? Ati nyowe niwe ampiire emiti obe niwe waabuuza ebyo byona. Tugyerizeho kugamba na Joelia Naruwagi orikugira ngu eitaka eri nerye beitu ayangire kugambira aha kamera zaitu kandi obwahati aba bari omu kooti kandi omuramuzi w'eidaara rya kabiri ahabwa kooti ya Isingiro niwe ari omu mushango ogu kandi naija kugaruka kuhurikiza orubanja oru aha biro 27 by'okwezi oku. Obwahati aba batsya emyaka ena barikuhoza. Amakuru aga gashakwa Felix Nduhura.